Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ko kebetulan nan punyo kamera kan PC, nan punyo vlog abang. Iya. Jadi, ambo basobok jo urang paliang lawak padusi di internasional. Upiak Isil, tak tuntuang. Nah, kini nyo kebetulan kami sapangguang ko. Awak banyanyi kim, anyo malagu. Tapi nyo baru tibo, baru. Sejak tadi urang nyo baru tibo, ah, itulah artis nasional. Acara mulai jam 8, awak tibo satangah 4. Iya. Oh, giliran, giliran, giliran awak. Hah? Ini barasiah. Tu banyak dia. Ini cantik. Lah perawatan ti, yo, nak kasih. Patang ko, patang ko bisu tumbuah mah. Banyak dah makan talua. Oh iyo, ternyata tu iyo ya, balubang-lubang hitam-hitam gitu ya. Jadi kadang-kadang di siko mah, sasadang kelereng. Malu am caliak muko awak dinyo, bacampur sifat. Ini sih. Nah, kini ko nak dibahas ko pakaro apo? Pakaro jerawek atau pakaro apo? Sembarang lah, pokoknyo motor kariang. Motor kariang. Ya. Hah? Ini nan banyanyi kan urang nan banyak di situ. Ini awak lah. Ini awak urang. Iya. Awak ndak urang doh. Isi lah lamo ndak dapek penonton, penonton dari Instagram kan, dari Jan lupo yang Siapa yang nggak nemu kami pakai istilah-istilah ya tadi. Ah, dunsanak kini ko. Tapi kami nenek ya. Kamu perkenalkan ciek-ciek lah, ko namonyo si Nanda ko, kameramen awak. Nyo YouTube-nyo YRM Studio. Aku urang rumah. Aku Upiak Isil. Dak ado urang ndak kenal nyo si Upiak. Sudah itu, ko Uni Rita Gafur. Ya. Mantan, mantan, mantan. Mantan Uni Rita Gafur, namo dulu, namo topnyo, tapi kini Uni Rita. Ah, ko Suci Lani, ya. Ah, sudah itu ko Rul Mansiang, ko produser. Jadi kami ke motor lamak kini juga dah. Jadi perjalanan Isil kini masih di Malaysia, Singapura, atau di mana ni? Yang tetap. Sama tacampak aja. Tadi malam mah baru pulang dari acara Uda-Udi Solok. Wak mandaftar lo tadi malam, dak cukuik tinggi doh, cek. Berapa urang? Iyo, kami dengan berat hati, kami mengatakan, kecek, Upiak takako je lah, sato lo di Uda-Udi ko lai, cek. Upiak curi sinan ado sato. Malagu sinan. Kilo satu, lah barau. Kalau ante 100 tu, bah, anu ka dikurangi berat badan. Oh, ndak. Ante ka, oh, jurinyo, iyo. Iko namonyo Renanda. Oke, di sana, ah, itulah perbincangan tu, itulah. Terus tu ka Mama Yutang tu, ya. Makanlah, ya. Alun. Ah, makan lah. Makonyo dia manyanyi lai. Kalau lah manyanyi sakali, berarti makan sapiriang. Manyanyi duo kali, makan batambah. Manyanyi tigo lagu, buliah bungkuih pulang. Oke, oke, di sana. Wah, kalau lagu sebentar aja, Upiak Isil. Iya. Ah, saksikan kami terus. Ya. Terus, ya. Dadah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe. Subscribe dan like. Like. Baik, kali ini kami akan berduet dengan Isil dengan judul lagu Baranak Dalam Kubur. Apa bisa baranak dalam kubur, sedangkan teh kasua aja payah. Yo. Iya. Kan pernah baranak. Alun lai. Pernah baranak? Alah. Sia lah pernah baranak? Alun. Laki ndak tahu bang baranak. Sampai laki, sampai kini lah. Ndak. Lah, oke ya. Kupon kita warna pink. Ini apa? Ini masih main misai, santai. Kenal tu, kan? Isi nyanyi surang atau baduo, Pak? Surang. Isi surang, surang deh. Kau ganti, Pak. Dua, Bang, mana? Oh, duduk jadi Isil. Deh, kan iyo tu, Bang. Deh, satu lagi. Cantik, eh, lai. Foto aja dia. Deh, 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 nah. Sama tukang kuda. Tak ada lah motor. Lain. Lah, oke, sekarang kita saksikan Upiak Isil ya. Ah, kupon warna pink. Kenapa? Kupon warna pink ya? Kupon warna pink. Kupon warna pink, tukar baru. Warna kupon pink. Duduklah, santai lah. Ditukar baru. Oke, kupon warna pink. Dipandu oleh Upiak Isil. Silakan, Sil. Sabar, semua, bro. Sabar, semua. Siap. Apalagi kalau hati lebih kagum. Di tapi bareh utang, 10 nan di sisi, 10 nan dicari, batanang Icil manyanyi. Oh, badan tunggu kasaelan, 89. Di tapi batunyo lai, apo batu nan katigo? Langkah Tanjung Pura, dapek 43, 43. Batanang Icil manjaga. Hati-hati Tuan mangayu. Apo kini batu nan datang? Suriah gadih kumpulan, tatuntuang, datang 48, tatuntuang, tatuntuang alun ado urang nan manang. Tatuntuang, tatuntuang. Tatuntuang, tatuntuang. Carilah anak limo. Jadi malah. Alun ado nan suko. Alun ado urang nan suki. Panek sae kami banyanyi. 2 hari kurang sabulan. 29. Ado 28. Ado 28. Ado, Pak? Ai, rapek ya. Rapek kecek sih. Oke. Nomor 1. 1 jagoan-jagoan Betawi ado 28, 2 hari kurang sabulan ado 46, ado 4 kali tanam ado 60. Kalau dua di tangan berarti batal. Aduh. Masuk, Cik. Baik, Cik. Baik. Selamat dapat mandapek hati lakuang. Ya. Rajin sumbayang ya, Pak. Oke, nampak mandapek hati lakuang, ya. Kalau Cik, awak pegang terus ya, punya, Pak. Oh. Ya, apa punya? Tigo, tigo, tigo.